Социальнай көмүскэл уонна үлэ управлениетын нөҥүө социальный контракт диэн пилотнай программа улуустарга үлэлээбитэ номнуо үһүс сыла. Бу үлэ Сунтаарга хайдах барарын Мария Кобельянова билиһиннэрэр. 2012 сылтан саҕалаан кыаммат, үлэтэ суох, инбэлиит, туох эмэ кыһалҕалаах ыаллар эбии дохуот киллэринэллэригэр социальный контракт диэн ааттанар көмө баар. Бу тосхол ирдэбилинэн бизнес-план суруллан, ыаллар саҥа араас дьыаланы арыналлар, сороҕо дьыалаларын сайыннараллар. Сунтаарга бу көмөнү хабаҕатык туттан, уопсайа 175 ыал туһаммыт. 12 ылга ыллаахха үлэ тоһуохтарга диэнинэн хаҕаламмыта. Онтон бу былырыын уонна быйыл элбэх оҕолоох ыалларга диэн эмиэ материальный көмө быһыытынан бэриллэр. То бу үс сыл тухары Сунтаар улууһугар примерно 100 миллион суммалаах ити үп түҥэтилиннэ. Где-то 160 тахха ыалга көмө быһыытынан бэрилиннэ. Ордук элбэхтик манна Сунтаар улууһугар туохтан ити иистэнээччилэргэ ылаллар, атах таҥаһа, этэрбэс ууларааччылар, такси услугатын хаста нэһилиэккэ бодобуос услугатын тэрийэбиттэн ыллылар. Юрий Лавров Крестээххэ соҕотох сүүрэр водовозтаах суоппар. Дьууруй бүгүҥҥү сарсыардатын тэрилтэлэринэн уу кутартан саҕалыыр. Бу кэннэ кинини хас эмэ чааһынай ыаллар уу куттараары күүтэн-көһүтэн олороллор. Элбэх оҕолоох ыал аҕата, нэһилиэк тутаах үлэһитэ бу тосхол көмөтүнэн саҥа гараж тутуннум диэн үөрэ-көтө кэпсиир. Мин бу ылбытым хыл буолла. Уонна социальный контрагына 160 тыһыынчаламмын гараж туттан билигин кыһыннары, айыннары төгүрүк хыл үүрэр былааннаахпын. Уонна олох наадалаах туох холобура тыа сиригэр дьон үрүллүөхтэрин баҕараллар. Өссө нигбиэрэ тураллара буолла диэн. Алта оҕолоох ыал ийэтэ Надежда Семенова дьүөгэлэринээн этэрбэс тигиинэн, улларынан дьарыктаммыта ыраатта. Бэлэм буолбут этэрбэстэри атыылаан, сакааһынан үлэлээн, харчы оҥостуута бу дьиэ кэргэн эбии дохуота. Дьыалата салгыы сайдарыгар социальный контракт эмиэ улахан көмө буолбут. Биир дьарыктаммыт буола 4-5 сыл буолла бу. Ону буолла бу социальный контрагынан буола үс төрдүн бес тыһыынчаны биэрбиттэрэ. Онтук ол биэрбиттэрэ буолан просто туһалаата биһиэхэ. Туолтуспутун аҕалан бэйэбит баран ылабыт. Массыынабыт өрдөлүүбүт. Онтон бараммыт ол массыына полный хаччы буолар онтукабыт иһин бир. Оны били баран көрөн ылабыт иһин бир. Инне гынан туспут эрэ хара абыраата холобур үстөрдөн бес тыһынчабыт. Биир киһиэхэ көмө ыалга биллэр, онтон ыалга көмө нэһилиэккэ. Мария Кабельянова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.